Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r Oedfa Foreol. Dydd gwyl dewi hapus iawn I chi gyd. A very warm welcome and a happy St. David's Day, which this year, of course, happens to fall on a Sunday. So it's nice for us to celebrate together this St. David's Day. As I say, in welcoming you all, as I often say, nobody has more of a special welcome at Eglwys Gymraeg, Canol, Llundain, but we do have two special guests in the choir. Diolch I chi am ddod, fel dwi'n cyfeirio atych chi eich cartre cerddorol a'ch cartre ysbrydol chi hefyd. Hyfryd I weld chi a diolch am gefnogi. And of course, to the Lord Mayor of Westminster, Councillor Paul Dyn Oldenburg. Lovely to see you and looking forward to hearing a few words from you later on in the service. Now, as the choir are singing as part of the service, as part of the worship, they have asked that we don't clap at the end of performances, because the first piece is our introit, as it were, to the service, and then the other pieces are a part of the service as well. Felly, gan ddymuno bendith arno ni gyd wrth gyd addoli gyda'n gilydd fel hyn, na'i drosglwyddo i'r côr. Diolch yn fawr. Diolch i'r côr am osod y cywair priodol yn fe, I addoli y bore yma. Fe unwn ni I gannu'r emyn agoriadol, geiriau cyfarwydd elfed a gymaint o chysylltiadau yma a Chymru Llundain. Cofian gwlad, ben llywydd tirion, dy gyfiawnder fyddoi grym, cadw hir ag llyd gylynion rhag ei beiau'n fwy na dim.
Rhag pob rad nefol dad, taina dadain dros ein gwlad, yr emyn agoriadol. Alw ar glesni nawr i ddod ymlaen i ddarllen i ni. Diolch yn fawr. Llyfr y Diarhebion, the Book of Proverbs, chapter 14, verses 21 to 35, un ar hugain I 35. If you wish to follow the reading in English, it may be found on page 649, that's 649 in the English Bibles in your pews. Y mae'r un a ddirmygau gymydog yn pechu, ond dedwydd yw'r un sy'n garedig wrth yr anghenus. Onid yw'r rhai sy'n cynllwynio drwg yn cyfeiliorni, ond y rhai sy'n cynllunio da yn deyrngar a ffyddlon? Ym mhob llafur y mae elw, ond y mae gwag siarad yn arwain I angen. Ei craffter yw coron y doeth, ond ffolineb yw addur na ffyliaid. Y mae tyst geirwyr yn achub bywydau, ond y mae'r twyllwr yn pentyrru celwyddau. Yn ofn yr arglwydd y mae sicrwydd y cadarn, a bydd yn noddfa i'w blant. Y mae ofn yr arglwydd yn ffynon fywiol I arbed rhadmaglau marwolaeth. Yn amlder pobl, y mae anrhydedd brenin, ond heb bobl, dinistrir llywodraethwr. Y mae digon o ddeall gan yr amyneddgar, ond dyrchafu ffolineb a wna'r byr I dymer.
Meddwl iach yw iechyd y corff, ond cancer i'r esgyrn yw cenfigen. Y mae'r un sy'n gorthrymu'r tlawd yn amharchu ei greawdwr, ond y sawl sy'n trigarhau wrth yr anghennus yn ei anrhydefu. Dymchwelir y drygionus gan ei ddrygioni ei hun, ond caiff y cyfiawn lwches hyd yn oed wrth farw. Trig doethineb yn meddwl y deallus, ond dirmygir hi ymysg ffyliaid. Y mae cyfiawnder yn darchafu cenedl, ond pechod yn warth ar bobloedd. Rhydd brenin ffafr i was deallus, ond digia wrth yr un ais ar ha. Diolch Glesnig. A wy'n gwybod os wnaethoch chi graffu ar un adnod yn arbennig, a mae cyfiawnder yn dyrchafu cenedl. Righteousness exalts a nation, and those are the words I'll be concentrating on a little later in the sermon. Ond fe unwn ni nawr I gannu'r ail emyn. Geiriau hyfryd Raymond Williams, y Tabernacl Caerdydd gynt. Ein gwlad a'n pobl gofiw nawr mewn gweddi wrth dorser fawr, gad un teuluoedd geisio byw mewn heddwch gyda thi o ddiw. Ac wrth feddwl am y sefyllfa ar hyn o bryd, yn y dwyrain canol yma, yn Iran. I often think of the words of the last verse, and dear me, I'm sure they're ringing true this morning. Gweddiwn arglwydd arna ti dros lywodraethau'n deiar ni. Ro iddynt weledigaeth glir I ganfod rhyddid yn y gwir. Felly, fe gyd un o'n I gan i'r ail emyn. Diolch.
And it's a pleasure now for me to welcome the Lord Mayor of Westminster, the Councillor Paul de Moldenberg, to say a few words. Croeso. Come. Good morning. It gives me huge pleasure to be here with you this morning and to bring St David's Day greetings from the City of Westminster Council and indeed from the entire population of Westminster. It's one of the privileges of this job to go to places that I've never been before. And to hear choirs, beautiful voices that I've never heard before, and to be welcomed by so many people who are what I call the very best of Westminster. My job is purely ceremonial, so my job is to go round bringing greetings to different communities. And there are communities from right across the globe living in Westminster, even as far away as Wales. But it's terrific because in our midst there are people from every community, people from every religion, people from every circumstance that you can imagine, all living together, by and large in harmony, here in the heart of the greatest city in the world. And it therefore gives me huge pleasure to repeat a very, very happy St. David's Day. May you celebrate this day with your families, with your friends, and enjoy your culture, your heritage, and your traditions. Thank you. Thank you very much. A nawr dwi am alw ar Elin I ddod mlaen i'n harwen ni mewn gweddi. Diolch. Gweddion, let us pray. Duw a thad yr holl genhedloedd, rwyt wedi bendithio ein cenedl mewn ffordd arbennig iawn. Dysg I ni werthfawrogi a mawrhau ein breintiau gan ei gweld nhw oll fel rhan o'n hetifeddiaeth a'n treftadaeth. Rhoddais di Gymru bobl yn llawn o'r ysbryd glam, a diolchwn I ti yn arbennig heddiw am ei nawdsant, Dewi, ac ymrhyfydwn yn ei waith a'i esiampl I ni gyd. As we thank you for St. David today, we remember his faith and witness, and his encouragement to us to be joyful, to keep the faith, and to do the little things. Help us to be worthy advocates of his legacy, and give us strength to persevere in the work of serving your Son, Jesus, in our daily lives. Diolchwn am y dystiolaeth Gristnogol yn yr iaith Gymraeg yma'n Llundain. Gweddiwn ar ei ti fendithio ein gwaith fel Eglwys Gymraeg Canol Llundain, ac fel eglwysi Cymraeg eraill yn y ddinas, wrth ledaeni a rhannu neges efengil Iesu Grist I Gymru Llundain. Cofiwn hefyd am ein cymunedau a'n hardaloedd nôl yng Nghymru, ac yn gofyn am dyfendith ar ein teuluoedd a'n ffrindiau yno. As we remember our nation of Wales today, and thank you for our history, language and traditions, we also remember those places and countries in the world which face a threat to everything that is dear to them. We remember especially all those affected by wars and conflicts in so many regions of the world today, and pray for our Holy Spirit to work in hearts of those who perpetrate violence of any kind to realize the foolishness of their ways. Rhoi ni'r ddoethineb I ganfod pwrpais ein bodolaeth fel cenedl. Helpa ni weld ein cyfle I hyrwyddo gwaith mawr dy deyrnas yn y byd,
ac i fod yn gyfryngau dyfoliant a thgariad i wledydd eraill y byd. Although we may be small as a country, make us great as an influence of truth, justice and peace in a world which is in so much need of such things today. Bendithiad ni fel dy bobl, a chymhwysa ni i gysegru pob dawn a thalent i godi Cymru ymhlith gwledydd y byd, i fod yn wlad i ti ac yn genedlaeth fab Iesu, fel y byddwn yn clywed eto ein heniaeth fwyn a gorfoleddus oen, yn seinio fri heiddiannau'r addfwyn oen. Gofynnwn hyn oll yn enw ac yn heiddiant Iesu, yr addfwyn oen hwnnw. Amen. Wel, croeso trwy'n galon I chi gyd yn hoedfa ar ddydd Gwyl Dewi, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno yn un rhithiol. A warm welcome to you all to our St. David's Day service, including those joining us remotely. And this morning, it's a special pleasure to extend the warmest of welcomes to our special guest, the Right Worshipful Lord Mayor of Westminster, Councillor Paul de Moldenberg. We're very grateful that you've made time to join us for our St. David's Day celebration, and we hope you enjoy the warmth and flavour of Welsh company and hospitality. Mae'n hyfryd fel arfer I gael cwr Llundain yn ôl gyda ni I ddathliad Deuddeunaw Sant. Mae'ch cyfraniadau yn cyfoethogi ein Addoliad a ni'n awyddus I glywed rhagor wrthoch chi. Y wobr fydd fasnad o gawl I ddilyn. We're always delighted to have Cwr Llundain enhancing our praise with their lovely contributions, and we look forward to hearing more. Diolch yn fawr I chi gyd. A llawer o ddiolch i'n gweinidog am drefnu'r oedfa, ac I Will am ei gyfraniad fel organydd, ac I Mared am arwen y côr, a diolch I bawb sy'n cymryd rhan.
I ddilyn bydd croeso I bawb ymuno â ni am gyno syml o gawl a chyfrau I glebran a chymdeithasu. To follow, everyone is warmly welcome to join us for a simple lunch of cawl and fellowship. Marion and the team have been preparing for you, and so everyone is most welcome. Am weddill y dydd, bydd cylch trafod Beibledd am yr awdi 4 ac oedfa gymyn heno am 6. Di Sul nesaf, bydd ein hoedfawn yn dilyn y trefn arferol gyda'n gweinidog wrth y lliw am 11 a 6. Next Sunday, after the evening service, there'll be a gathering of the popular Chapel Curry Club, who will meet at Gopos of Soho, 12 Bateman Street. Dydd Mercher, bydd oedfa canol wythnos, canol dydd, gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. And to follow the midweek service on March the 18th, our monthly Glyn Lang Memorial Organ Recital will take place with James Goff, assistant organist at Southwark Cathedral, performing. And he comes from Castellnedd, from Neath. Dyddiadau i'w cofio. Bydd cyfarfod nesaf Cymdeithas Pnawn Sadwrn di Sadwrn nesaf Mawrth y 7 gyda Dr Sian Rhiannon Williams yn siarad am arweinwyr deiseb heddwch menwod Cymru 1994 a'i cysylltiad â Llundain. Leaders of the Welsh Women's Peace Petition 1924 and their London connections. That's the topic of the next meeting of the Saturday Afternoon Society, next Saturday, March the 7th at 2 o'clock. Dydd Mawrth sy'n dod, Mawrth y trydydd, cynhelir oedfa angladdol yn Hanwyl Gwen Rhys yn ymlosgfa Southgate, New Southgate Crematorium, am 2 o'r gloch. Ac yn nawr fyddawn o amgylchydd erbyn eich rhoddion, and now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr.
Gan ddiolch eto i'r côr, a mae'n cyfoethogi ein haddoliad ni bore yma. Diolch yn mawr iawn. Thank you very much. Ac fe unwn ni nawr i ganu ymhellach yr emyn genedlaethol geiriau cyfarwydd Lewis Valentine dros Gymru'n gwlad o dad dyrchafwn gri a wynllan wen a roed i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadwon ffyddlon byth a boed i'r gwir a'r glân gael ynddi nith. Mwyn dy fab a'i prynodd iddo'i hun o crea hi yn Gymru ar dy lun. Diolch.
a mae cyfiawnder yn dyrchafu cenedl. Righteousness exalts a nation. Dyna rai o'r geiriau ddarllenwyd gan Glesni ar ddechrau roedfa. The true soul of a nation. Righteousness before any kind of worldly renown or worldly greatness. Cyfiawnder o flaen popeth. Dyna'r pwynt cyntaf dwi am danlinellu i chi bore yma. Ac wrth i ni ddod at ein gilydd fel hyn unwaith eto i ddathlu gwyl ein nawddsant, a mae'n digwydd disgyn ar ddi Sul yn gyfleus eleni, ynddo fe. I ddiolch i Dduw am ein gwlad, ein hiaith, ein traddodiadau, ond dylai cyfiawnder cenedl fod yn flaenllaw yn ein meddyliau a'n calonau ni o hyd ac o hyd. Yes, we give thanks to God this morning for Wales and all it means to be Welsh. And let's remember for a little while the words of our text from the book of Proverbs, book which is full of good counsel. Righteousness exalts a nation. Not wealth, not military strength, not cultural brilliance, but righteousness. What is righteousness? A bit of an old-fashioned word, perhaps, to a lot these days. But what does righteousness mean? Everything that's morally right and true and just. Roedd Dewi yn enwog am ei eiriau syml a chofiadwy, ond oedd. Chi'n cofio ei anogaeth drifflig? Pawb yn cofio hwnna, yn siŵr. Byddwch lawen, cadwch y ffydd a gnewch y pethau bychain, a welsoch ac a glwsoch gen i fi. Be joyful. Those were Dewi's, St. David's three heads, as it were, to his sermon. Be joyful, keep the faith, and do the little things. Dear me, the little things. And in an age which seems to me, and you, I'm sure, addicted to spectacle and all things impressive and on a large scale, just remember that God still measures a nation by its faithfulness in the ordinary, basic things. Integrity in business. Hear me, how often we hear of corruption in business. Truth in public life. Compassion on our streets. The way in which we live our daily lives. The way in which we interact with each other as members of society. Mae lot o sôn am ddangos baneri yn ddiweddar yn dos, yn ywedig, falle yma'n Lloegr, gyda San Siôr, banner San Siôr. But you know, a country isn't exalted by flags and banners alone, but by its character, its inner self. You know, the Welsh dragon may fly very high and proud, but if our hearts and lives are low and empty, we've mistaken and misplaced our pageantry. When honesty and truth are forgotten about in public life, when the vulnerable in society are sidelined and forgotten about, when convenience perhaps overtakes conscience, a nation begins to decay and rot from inside itself. Y pydru mewnol oedd y proffwyd Amos yn sôn amdano gyda'r genedl Israel gynt. Let's be clear about one thing this morning. Patriotism without righteousness is merely empty noise. Because the true anthem of any nation, it's not sung on the rugby or the football stadiums. Not that we've had a lot to sing about lately, but on the canlyniad wythnos diwetha yn chydig yn well, yn doedd. I ni aru fyny. But you know, the true anthem of a nation is sung and heard in the homes of its people. That's the thing. In the homes of its people, in the classrooms of its schools, in the workplace, in the churches and chapels where ordinary people choose what is right above what is wrong. When no one is watching and expecting an outward show of patriotism.
Felly wedi nodi bod I geisio cyfiawnder o flaen popeth arall. Beth am genedl garwch? Yr rhodd o genedl garwch. Having considered righteousness before renown of any nation, what about patriotism, true patriotism? The gift of patriotism, and it is a gift from God. Achos does dim byd anghrisnogol neu'n anghywir yn caru eich gwlad eich hunan, di'r mis, dim byd yn bod â hynny. The Apostle Paul loved his people and his country dearly, didn't he? You remember Jesus himself weeping over Jerusalem. Yeah? Because patriotism at its best is gratitude with great substance. It says, I thank God, yes, I thank God for the story that shaped me, the language in which I pray and worship, y mynyddoedd a'r dyffrynoedd yna sy'n gymaint rhan ohonof. To love Wales or any other country is to cherish its history, its culture, its hard-won freedoms. Ond cofiwch hyn, pan bo cariad at wlad yn troi'n addoli'r wlad, wel mae rhaid I ni fod yn ofalus. Mae rhaid I ni'n troedio ar dir bach yn ofalus wedyn ni. When patriotism becomes pride, and pride becomes contempt for other people and other nations, we've made ourselves into an idol and mistake it for a virtue. Scripture doesn't say, my nation, whether we're right or wrong. My nation is the best. No, righteousness exalts a nation. Mae cyfiawnder yn dyrchafu cenedl. Felly gadewch i'n cenedl garwch ni fod yn ddiamhongar, ynddo fe? Let our patriotism confess our national sins as well, our shortcomings as readily as it celebrates our national triumphs. I ni wedi canu emyn elfed, ynddo fe, ar ddechrau roedfa. Dy gyfiawnder, na chi, mae'n sôn amdano. Dy gyfiawnder fyddoi grym, a chi'n cofio wedyn ni cadw hi rhag llyd gelynion, rhag ei beth yn fwy na dim, rhag ei beiau yn fwy na dim. Let our patriotism work for change wherever there's injustice in society, and reconciliation where there's division. Cyfiawnder, cenedl garwch. Ond beth am y deyrnas ehangach yma? Y deyrnas I ni'n sôn amdano fan hyn yn yr ysgrythurau. After considering righteousness and patriotism, what about the wider kingdom? Loving our neighbour amongst the different nations of the world as well. Chymod, mae'r efengil yn ymestyn yn hirach o lawer na ffiniau daearyddol, yn diwe. The cross of Christ, which we'll be celebrating this evening at the communion table, it casts a shadow and influence over every nation, every tribe, every language. To celebrate our own land is good. To despise another land is bad. Rwy wedi sôn am faner yn barod. Ond cofiwch bod pob baner, pob gwlad yn cyhwfan dan lywodraeth a goruchwiliaeth Duw ei hun, a Duw sydd wedi creu ni gyd. Ar ei ddelw ef ei hun, all peoples, every nations bear the image of God himself. Remember, when you meet a stranger, whether it be across the sea or across the street, you're meeting with somebody who was created by the same creator God as you and me. Achos yn y bôn, chael diw cenedl garwch a chariad tuag at genedloedd eraill, diw hwnna ddim yn elynion, diw hwnna ddim yn wrthyn. Patriotism and love and respect for other nations aren't enemies, no. They're companions when they're governed by Christ's love. Now, I know some cynics, perhaps, amongst you today will say, well, hasn't religion and religious patriotism caused all the wars and conflicts in the world?
Well, it's not religion per se. I'd say it's our human misinterpretation and our human misuse of religion. Often, that's what's caused it. Nid oes yng Nghrist na dwyrain de gorllewin gogledd chwaith. Cymdeithas gref o gariad sydd yn un drwy'r ddeiar faith. Na'r peth. So on this St. David's Day, let us resolve to be a people whose national pride is shaped by global compassion as well. And I'm sure we're thinking of Iran and the people of Iran this morning. Let's pray for our leaders, yes, but let's pray for the leaders of other countries as well. Let us work for the flourishing of our own communities and also give and serve and speak in ways in which we bless the wider world. Wishing for others. This is what I say, what I wish for Wales in my heart. Wishing for others what I wish for Wales as well. Ynddo fe? A chofiwch bod ein dinasyddiaeth derfynol ni yn perthyn I fyd arall, cofiwch. A theyrnas arall. A boed i'r gobaith hwnnw ein bod ni yn mynd I gyrraedd y lan rhyw dro, ein gwneud ni yn ddinasyddion gwell yn y byd I ni'n byw ynddo ar hyn o bryd. We strive for justice not only for our own people, but for all people. We sing our hymns in Welsh or English or any other language. But for those who believe will ultimately join a choir that no earthly border or country can contain. O ganu bendigedig, fydd canu'r dydd a ddaw, pan un ar holl gantorion yng ngôr y wynfa draw. Chi'n cofio? Hwna'n y gymanfa. Ganwn ni hwnna cwpl o flynyddoedd nôl. Ie. O ganu bendigedig. Bydde di ddew felly ein dyrchafu ni fel cenedl. Unwaith eto, fel gwlad a phobl. A boed I bobl eraill gallu dweud amdano ni fel Cymru ein bod ni'n caru Cymru oherwydd ein bod ni'n caru Duw yn well ac yn fwy. Ac o'r herwydd yn caru pobloedd deiar cyfan fel ni ein hunain. Ac gogoniant yw enw tragwyddol. Amen. Ac fe unwn ni, cofiwch, bawb I ddod am gawl. I'm sure there will be enough to go around. There might be a little bit more water going into the cowl if you all come down, but please, you are all very, very welcome, and I'm sure we'll have a bowl for everyone. Ond dewch lawr I gymdeithasu. A gan ddiolch eto I bawb sydd wedi cymryd ran yn y gwasanaeth bore yma fe. Unwn ni ganu geiriau cynnan. Tydi o Dduw a berais dyfoliant ym mhob iaith, ac ym mhob gwlad y godaist braffwydi at y waith. Cliw foliant gwlad y bryniau, ar dafod ac ar dant, am anfon atom ninnau, golomen, dewi sant, ar emyn ola.
Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. O arglwydd ddiw ein tadau, bydd eto'n ddiw ein plant, a chadw Cymru ninnau yn Gymru dewi sant. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad diw y tad, a chymdeithas felus ddiddannus i lan ysbrydau, i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.